Jæja, gullspretturinn aftur í fyrsta sæti, áttu við von á þessu? Nei, bara enga veginn sko. Þetta allt alveg frábær hlaup og bara mjög skemmtilegt að þetta skuli hafa gerst aftur. Bara þakka fyrir það, en hlauparinn alveg kærlega fyrir það. Gerðu þið eitthvað öðruvísi heldur en árið áður? Nei, ég held að við höfum bara reynt meira og minna að halda í gamla systemi sem hefur gefist bara mjög vel. Fyrir bragðið þá finnum við fyrir svo mikið ánægju bara alltaf hjá hlaupurunum sem að bæði í upphafi hlaups og þegar við komum á hringinn, hjálpa hver öðrum í ánum og yfir torfærur og það er bara eitthvað sem að gera það verkum að allir koma brosandi í mark. Hvað er það í þessu hlaupi sem að gefur hlaupurum svona mikla ánægju? Hvað er það? Er það erfiðleikin eða hvað er það? Já, ég held að þetta er svo fjölbreytt sko. Þú náttúrulega byrjar að fara að stinga þig líka við og hoppa út í vatn og þú lendir í nautum og hrossum og kríum og þetta er bara spenna, það er svo mikil og svo er náttúrulega umhverfið náttúrulega dásamlegt sko og þú ert þarna út í náttúrunni bara, guðsgrænni náttúrunni. Kannski er það rúgbrauðið. Svo rúgbrauð, má ekki gleyma því, það er náttúrulega það sem þau fá þegar við komum í landa, þá erum við nýtt rúgbrauð og silung og þau tala um það sé alveg punkturinn yfir í sko, að fá það. Eru það að fá útlendinga? Já, það var aðeins verið að koma. Einu sinni hljópnum norska landsliði hérna í handbolta og hvernig boltanum? Og hinn, já, það kom alltaf einhverjir. Það er náttúrulega oft sem náttúrulega er að vinna þarna og vita af þessu sko og svo freytist þetta bara. En eins og segi það er innan við kannski 10 en það er eitthvað. Munið eftir einhverjum skemmtilegum atvikum eða? Já, ég veit fullt af þeim. Ég veit ekki hvort ég á að vera að taka eitthvað út. Nei, þetta er bara, ég hef nú mest verið á björgunarbátum til dæmis og fylgst með því að enginn verði eftir og maður sér ýmislegt frá bátnum. Flott tilþrif, oft er það verið að hlaupa í mýrunum og svona. Nú er aðstæðan dálítið breytt þarna, þetta er alveg flott aðstæðar ekki fyrir svona sund og bað og... Það er Fontana, þau hafa tökkuð að fara þangað og náttúrulega sundlaugin líka. En Fontana býður það er inni farið í verðinu og þau fara flestir þangað, þeir sem hafa tíma til. Og já, það er svona sérstaklega það sko. Og svo náttúrulega erum við með stýrt á alls konar fyrirtækjum í drykk og svoleiðis, þannig að það er svona breytilegt. Verður eitthvað öðruvísi á þessu ári? Það er aldrei að vita. Við erum ekki farin að funda svo mikið um það, en við höfum alltaf verið að reyna að bæta þetta hverju ári svona smátt og smátt og það geti alveg verið að við gefum með eitthvað nýjungur en ég veit það ekki. Þetta er svona eiginlega sko 16. árið eða svona 15. árið í þessu formi sko. Þannig að það er svona hálfgett afmæli sko. Þannig að maður veit ekki, við erum ekki búin að ákveða ennþá. En þetta er svona verður alltaf á sama stað og svona grunninn er þetta sama sko.